tuamlo, India amonit bike pen tlur pu. Amat ke tovar chetonglo ko neli abang. Ke neli chingkidunde he, bang masang koklo. Ei, ko arnisi nang ta video arong dopik di. Chinine neli ke arong do ne, arong ave ne chinine. Ke neliphan nangpu ka. Nangtum la video along comment sonthom do. Pulo neli ke matha bilo, kopi a-comment abang lo ante. A-comment ke inut abang ke Amarsing Tisso aphan pahaivek nangpo. Pulo he. Ko isi a-comment abang ke BJP pahai nai. BJP si hai nai. Pulo bo la BJP longlip putang ho. Lasi tinang ke kopilo pu nephan nangkarju, pilo nang kamatha ke ante. Comment along chot bo. Oi neli pulo la, o lapu ke anve pulo he. Lasi langdam pote, Amarsing Tisso pahai nangpo pulo tangte, la non PR, VGR lapen la kaprek kaprek adim anta Bihari atum kedo keche kebe atum kedo thir thelang mati, mane papathir klong nangji pu alam lo lake. Papathir thu klong nangji pu alam lo. BJP pahai sena lalo. Mane BJP pahai sena. Non amat menmen amat APHLC jongsi nanghaidet le pute, lahai to BJP atum ke dolongledet pu pu alam abang lo. Lasi pahai nang. Dei, BJP ta pahai nang. Amarsing Tisso ta pahai nang. Neli hairik pu pupe. Sita mo nanghaidet le pute Amarsing Tisso le kehaiji kali lake. Bihari Bengali atum si kehailo lake. Labang lahai neli pomji abang ke. Karbi lo sita Amarsing Tisso le kehai kali lake. Bengali Bihari atum si kehaipo. Lasi kehai pen apar haihedet me munak lo. Lapen ison alam abang ke Amarsing Tisso alangli hai nangji pulo tangte arnisi ta hala labangso PR, VR alongle along, kotuna ahut rat ameipi along Amarsing Tisso ningje mati. Dei, laso kaningje alam abang alangli ta chepachun tha. Lake non neli sonson ke neli ke BJP rem nangji ta pupe, APHLC hai nangji pu ta neli pu arere. Non amat labangso eviction aphuthak jongsi alanglitum pachundetlo pulote, pilo APHLC jokjedetji ke. Non mane eviction ho, anke neli Amarsing Tisso aphan ta support ji. La sakori bakori contract lapen Karbi Anglong emethang adim aklong emena chedolong pemenang la. Anu le pute neli ke thang objection ta avelo. Lake le neli Karbi atum ta candidate abang ke hai bang leng tam le Rongpi hai hai non, Ronghang hai hai non, Tisso hai hai non, Hanse hai hai non, Ingti hai hai non, Terang hai hai non, neli thang apoti ave. Emethang khei nai. Tena ke seat kep ajoine pen amat non ke bang akhei keche kebe atum si dak election nangpathu atum nangchepahaidetlo non ke. Laso nangchepahaidet ajoine amatsi Karbi atum ke keremdet aniyom penanglo. Do, labangso alam aphuthak ajat tame neli kekroi. Lasi BJP hai nang, BJP pahai thusi nang. Lapen Amarsing Tisso aphan pahai nang le pu tangte, la non eviction abang nang eviction serang pachun serang non, keche kebe voter list ingthan serang non, boss. Khela yan, khela no, nahok le yok ta neli thang apoti avelo. Nangpahai noi bonta. Karbi atum nangpahai noi. Eviction pu, pu arnisi Karbi atum si kehailo pu. Ning cheparongpo he, nangpahaivek noi nama. Keche kebe voter list ingthan non, latum aphan eviction non, phlung non. Ha methang adim, methang ajagat chedam na. Itum Karbi atum det, mate itum tribal atum det. Tribal akhei det an le dak dolo nang lapen. Ilitum le hala MP seta itum tribal atum asi longchon nangji. Ni MLA seta, CEM, EM seta, itum tribal akhei la-an ke-ong lang mati. Atum padu na, atum paklem na. kejok alam nahok ajok tame seta BJP arni si lapuson nangplangdet apot jo. Non abangke BJP keparem nangji pu ke laso aphan chot. Lake nama na eviction non, nama keche kebe voter list nangthan non, bas. Khajar neli pu na hala comment alam abangke. Amarsing Tisso pahai lonang le putangte. BJP aticket pinak lo alangli ke. Anke labangke Bihar ke padothip nangji pu alam lo. Amarsing Tisso pahai lonang pu abangke. BJP long live pu ta lason thak lo. Plung nangnelo pu alam lo. Lasi ajat pule pu seta kesung ke pilama, bang akhei kali lo, emethang akhei pinak lo. Neli pudamji abangke BJP aphan puta pupelo, APHLC aphan puta pelo, ASDC aphan puta pelo, Congress aphan puta pupelo. Tribal arat an ke nangkesung lote isivetpo. Kopi apotsi tribal ke isivetpo, kesung lote pu pudamlo. Non Bihari atum pen itum lam dokoklo. Tangte alanglitum ke pine pila prasang thak APHLC aphan le nang-itik chotji kalilo. Congress aphan le nang-itikji aphan kalilo. ASDC aphan chot kalilo, CPM aphan chot kalilo. Dak ke nangkepholok abang aphan aling lo. Non labangso kotona pen jok ha. Konane ne adet kechongdat atum aphan ta. Ladak atum si bang pu chilingbompo ke. Mo ha lahai atum lo kesung kephoji. Angtan kedodam, angtan kecharli atum, angtan kachongdat dam atum. Halahai atum korte ingjir atum aphan ta lang an tha he. Tribal arat aphan an ke hat nung ke sentiment lo. Aning keso aning ekang dokokpo. Jo lasi kamatha nangji ke pirthe kason do-o. Pirthe kaphere nang ason do-o, kaphere nang musit pen musu pu alam dolang. Musit musu aphan ta nonke itum ke ok chikomrom lo. Langdam pulote. Sakuri bakuri ta bang nang-ong. Contract kopine an ta bang si nang-ong. Kecharli avai sar ta ilitum ke siksak pik non. Lasi school, nahok school ta kemisak avedetlo kopi apo. School master atum dormaha nangkelongle aningkan. Pulote latum kecho kejunji kopilo. Cho mo avelo, jun mo avelo. Inut amaster along, alangli jongsi bainong pura kecheng pen, non longthor ra non puta chiklo jon vang ta longver pu asonte. Hala inut amaster along, hemtun hini, hemtun kethom atum, dak rengdunji. Master bang kam chedam rongpo, class dampo, school than dampo, la kalang atum ke hem kam kadokave angbong an ke inut banghini dak chongdatdun longji. Lason thaksi akaprek kaprek kaprek atum anta lapulo. Ta nonke bainong ma longledet, nonke alanglitum dak kethi dak dolo non. Jinso me ma, school kedamji aphan anta jangthu na thai mo ave, aningkan, aningkan sosedet an atum bainong longle ta do. Jo, akesung ke lahai lo. Lasi BJP pu asorkar aphan abangke aning kedok dereng. Lasi Amarsing Tisso ta aphrang pen amatsi alangli ke ade cherot rong. Ke non la CM, EM lapen la jo education athu ta lang an tha he. Main ke Karbi atum ajakong ke bop biji bop eta la kecharli avarsai nangkethuthe ta kalang. Number one lo. Charli le ave le pute ne son thak rong bong. Dialogue thar lecture thap rem avelo, cho mo avelo, jun mo avelo. Pokangse pu pulo klempo, don atum. Lasi BJP aphan ke asorkar ma terek nangpo pusi non Karbi solangdo arat tribal inglong aso arat atum ke hangjo hanghai lo don atum. Lasi kalang ta kalang lo. Jokthu nangkokpo non ke APHLC aphan pahai nangkokpo. Ahok alam abang lo lake.